Ngomongin soal pertandingan Persib menghadapi Madura yang berakhir imbang 0-0, ada sesuatu yang cukup membingungkan ketika kita ngomongin soal Beckham Putra yang harus hilang dari DSP pertandingan. Yang pada akhirnya kita tahu ternyata Beckham Putra terkena sanksi dari Komdis PSSI berupa larangan bermain sebanyak 3 kali dan denda 75 juta. Wait, terus Marco Simic gimana? Masih jadi pertanyaan juga pasti buat kita karena kita nggak pernah lihat Cole Palmer disanksi FA karena pakai selebrasi kedinginan, nggak pernah. Atau selebrasi siunya Zulham Zamrun di depan benchnya Borneo pada saat itu perasaan aman-aman aja. Tapi yang bikin lebih heran kalau dilihat dari yang tercatat di kode disiplin PSSI terkait provokasi penonton yang ada di pasal 55, disebut di sana bahwa sanksinya adalah larangan 2 pertandingan. Tapi kok yang ini 3 ya, lebih 1? Apakah tipe atau kembali digembosi?